sebaka se ke dumedisa theko ya modimo e tlileng go gomotsa. Amen. Amen. Tsulela, tsulela, tsulela moya wa tsulela, tsulela moya wa Yesu dipelo tsa rona Yesu tsulela moya wa tsulela, tsulela moya wa tsulela moya wa Yesu dipelo tsa Yesu tsulela morena re tlhomogela pelo Jehova pirimaneng ya letsatsi re fano ka tlhapiso ya gago morena go na ntse le teng le nako ya mokale wa rona a fologa mo lefatsheng le ka ngwana go na bona go tshwanela Jehova gore go bosiametse gore o mo itsele o ya go nna le ene mo troneng ya gago Jehova re fano re tsitsitse kgomotso le lapelo la nkwe Jehova mme re a itse gore kgomotso ya senna la ruri ke e tswang ko modimong ene o dirile legodimo le lefatshe re a go laletsa pirimaneng ya letsatsi tsena le rona Jehova tsena le rona morena tsena le rona iponagatse mo matshelong a bana ba batho iponagatse mo lelapeng le le kileng la phirimelelwa ka Kriste Jesu ke a ratela. Amen. Re tla utlwa mafoko a ntlha e leng thuto tsa ga Solomone ba nna re ruta gore re itse gore dilo tsotlhe ke tse di tlhodilweng ke modimo ditiragalo tsotlhe ke ka ntlha lorato la modimo e seng lorato la motho gonne motho ga a bopa motho o bopilwe ke modimo ke ka mo re tsitsitseng lorato kwano mme mo mo dithutong tsa ga Solomone o re kwalana mo lekwalong la ga moreri a re go na le nako go na le sebaka sa go tsalwa le sebaka sa go swa le sebaka sa go tlhoma le sebaka sa go kumola tse di tlhomilweng sebaka sa go bolaya le sebaka sa go alafa sebaka sa go rutla le sebaka sa go aga e be re tswelela re ya go Isaiah 57 verse 2 and 1 and 2 yone e balaga jana ya re mosiami wa fela mme ga go ope yo elang tlhoko ka pelo banna ba tumelo ba tlosiwa mme ga go kgathale ope gonne mosiami go tlosiwa ta tlhogo e ise etle o tsena mo kagisong ba ba tsamaileng mo tseleng e siameng ba ikhutsa mo malaong a bone. Amen. Lokwalo la Solomone e le lona la ga moreri ha Solomone a re bolella o bua jalo gore go na le sengwe le sengwe se na le nako ya sone sengwe le sengwe se na le nako ya sone go na le nako ya go tsalwa le nako ya go swa go na le nako ya go tlhoma le go nako ya go tlhomolola go na le nako ya go swa I mean to say
le nako ya go kumola. Amen. Mo letsatsing la gompieko re a itse gore ga ngwana a tsalwa go tlala boitumelo, go tsena boitumelo jo bo senkana ka sepe. Mme ga nako ya gore Modimo o mo ipeletse re a lebala gore kana o ne re adimilwe, re tshwanetse gore re busa mongwe gone re tshwanetse gore a tseye, gonne ga re dumele gore go tshwanetse gore go nne jalo. Morena o ne a neile mo lelapeng lena, a neile sekgantshwana, a neile sethunya, mme o ne a bona gore sethunya sena a se itsele, a ye go se ipela. Se santse e le sethunya se ka reng a se nosetsa morena sa nosetsega. Ke ka mo a ne a bona go tshwanela gore e re nako ene a re bileditse mo lelapeng lena go tla go celebrate bona botshelo jwa mogaka, botshelo jwa mosola tumelo. Mme ga re tswelela re ya kwa go ya Jesaya a re mosiami wa tlosiwa, mme ga gona ope yo o kgathalang. Banna ba tumelo ba tlosiwa. Gonne mosiame o tlosiwa tatlhego e se motlele, o tsena mo kagisong. Ba ba tsamaileng mo tseleng e siameng ba ikhutsa mo malaong a bona. Mosiami wa tlosiwa. Kana mosiami re ra motho yo ntseng jang? Ha re re motho o siame re ra a siame ka sebopego se se ntseng jang? Mosiami re bua ka motho yo kileng a ineela mo go Kriste Jesu, a itse gore o tshwanetse go tshelela Kriste Jesu, a itse gore o tshwanetse go mo direla mo go tsotlhe tsa ka di kgonang. Mme rona ha mosiame go te wa tlosiwana, rona re moanogela ga re itse gore ke eng ga a tshwanetse go tlosiwa. Ga re tlhaloganye gore ke eng ga mosiame a tshwanetse gore a tlosiwe mo lefatsheng le le ka kwano, e le lefatshe la sebe. Re bolela gore gate wa ba tshabisiwa bogale jo botlang. Re a itse ba ka lengwe gore magale a tsile a feta a le mantsi. Re ne re sa tswa go tlhaselwa ke bo COVID, e le gore selelwa ke phuranyo ya meno mo motseng. Motse mongwe le mongwe e le keledi. Ke one bogale jo go dira bo re bo tshabisiwa gonne ga re itse gore jo botlang bone bo tla tla bontse jang. So Modimo na bona go tshwanetse mona tsatsing la gompieko gore a ba itsetse motlhanka ga gagwe a mo tshabisa bone bogale jo botlang. Mme rona ga re itse gore ke ka goreng gate Modimo o mmetse molao. Mongwe le mongwe wa rona o na le bolao jwa gagwe ga a setsa a fuduga mo lefatsheng le le ka kwano. Ha motho a fuduga mo lefatsheng le le ka kwano, Modimo a mo ipeletsa yo kileng a tshwara sefapano a se jara mo magatleng. Modimo ga a mo ipeletsa o itse gore o na le bolao jwa gagwe, ga gona wa go bushera le ene. Mongwe le mongwe o ba akanyeditso. Ke sone sa re bolelang go tagata maano a mantsi mo ntlong ya garara ga nne go sa nna jalo nkebe ke le boleletse. Ke ka mo go tweng ba ikhutsa mo malaong a bone.
o tsene mo kagisong ga one o tsene mo kagisong le modimo wa gagwe ba nguna se fela se nna se tswa go apela se akontise ke se fela se ke na le tumelo gore ka gonne o na itse se fela sa tshwantse gore a se bina o na se nguna mo pelong ya gagwe a babaletswe ke ditlhabi tsa kileng a diralala go le gantsi ha re le mo ditlhabing tse di fetang tekano re bua le modimo gore a modimo ke tla sokola go fitlhaleng mme modimo ga a bona go tshwanetse e le gore malatsi a gago a setse a fetile wa go ipiletsa ke ka mo a ipileditseng mokaoleng wa rona ga one o mo tsentse mo kagisong o na le modimo wa gagwe gonne re file modimo thata le nonofo ya gore a thato ya gago e dira fa le mo lefatsheng le mafokwana re a bua re sa tlhaloganye gore ra reng ha re thato ya gago a e dira ga le mo lefatsheng jaaka ko le godimong gonne ra itse gore ga se mongwe le mongwe a re morana yo o tla tsenang ka lekgoro ya legodimo go na le ba ba tla tsenang ka kgoro ya legodimo le ba tla sekitlang ba tsenang ka kgoro ya legodimo a re le bantle mme se lotlhe ka gonne wa ba a lebile gore wena o ne o mo ikabetse go le kanang kang nna ke o na ikabetse modimo o na itse le saka la gagwe go a tshwanetseng gore a ye go obama teng o na ipatletse le saka a na le badisa jaaka modiso mongwe le gona a le o fanong re na le ena ke mongwe wa badisa ba ba nnang ba re disitse rona re matsomane ka jalo hate ba ba tsamaile mo tseleng ya tshiamo ba ikhutsa mo malaong a bona ba ba tsamaile mo tseleng tsa tshiamo tsela tsa tshiamo ba ikhutsa mo malaong a bona a ba setseng ba ntse ba akanyeditswe mme ke re mo letsatsing la gompieko ke bua ke le mo ntlong ya mme yo kileng a tsaya sekano yo itseng boammaaruri yo itseng gore mokreste gawe wa sekano mme a tloga a eme ka dinao a bitse leina la morena mme itse gore morena o tla mo araba mo go bompiekong ga re sa tlhole re na le leso re mo celebrationeng ya mokaoleng wa rona re lebogela malatsi a kileng a tshela le rona ka one mo lefatsheng re lebogela dikgang tsa re di kileng ra di tsaya le ene re santse re na le ene mo botshelong le mo nakong ena modimo o bone gore go a tshwanela gore a ba mo itsetse le ene a ile go nna mongwe wa go nna baengele ba gagwe ba tla ba romang gonne modimo le ena o batla ba ba nonofileng modimo o batla ba ba nonofileng ke ka mo a boneng go tshwanela gore gonne o ne a setse a ntse a mmaletse malatsi jaaka se fela se re malatsi ke a fetang ka pele jang sebaka sa me sa bofelo go itse mang se tla tlaleng ha re le fa gona ope yo itseng sebaka le ena mokaoleng o ne a sa se itse sebaka se gore a se tlatla le mme mmagaone o ne a sa itse gore a sebaka se tlatla mme ke motho yo binang se fela seo ka o ne a ntse a solofetse mo botshelong gore gone mme nako nngwe le nna ke tlabe ke sa tlhole ke le teng mo botshelong hela jaaka le rona re itse gore ga re itse sebaka le ha ile motsotso mme ke re go monate ka gore re mo ntlong ya mme
yo kileng a ikana a tsholetsa seatla re ha morana a bitsa re ke romemang a re romanna ke ka mo go nna bonolo ga o bua ka lefoko la modimo gonne wa itse gore se o se buang ke se se leng teng mo Baebeleng ke sa se balang tsatsi le letsatsi ke sa ikokotletseng ka sone ke re morena e ka re o ka ntshogofaletsa wena Mankwe a modimo a go ntshegofaletse modimo a go mpabalele modimo a go kikitlolle modimo a go utlwela botlhoko le ba lelapa la gago a go tiise le ba lelapa la gago le ba masika otlhe a gago ba go nonotshe mme o ska wa itlhoboga o ska wa itlhoboga itse gore ke ene kgomotso e gaufi thata le wena rona re tsitse kgomotso ya nakwana e leng gore ga re tsofana re ya tsamaya o sala le modimo wa gago o sala o ntse o ngona le ene ga a kitla a go latlha ka gope itshwarelle ka letsanka la gagwe ga one o ithobalele go saletse nna le wena gore a mafokwana re a tlhaloganya gore ga go te mosiami wa tlosiwa wena o hakae ke eng se o siameng ka sone a o ipatletse lesakana kante ga o ise o ipatlele lesaka go mongwe a batla a reng kgaphala ya galabetega e be le gore wena o sala ko ba bongwe ga ba modimo a ba amogela ke nako ena ya gore rona re santse re na le matshwale ditsebe tsa go utlwa re ipatlele masaka a re ka ntseng gore re ya go kobalela modimo teng re tshwanetse go ipatlela ga e leng gore re tla ngona le modimo wa rona teng a re ga le babedi le babedi ke wa boraro ga gareng ga lona wena o fokae a o ipaakantse na wena o fokae a o ipaakantse na e ke nako ya gore re itshekatsheke re bone gore a motlhang re tlosiwang le na motlhang nako ya phala e galabetega baswi ba tsosiwa a re bangwe ba batla tsogang kana re batho bangwe ba tla sekeng ba tsoga gonne ga rena ko re o ba manteng ga rena masaka a re batlalwang teng ke gopola moradi mongwe o kile a bua gore nako e tlatla e tla beng le gore dipati tsotlhe di tswetse go a sha go a tuka e re o tabogela kwa ntlong ya ga moruti o fitlhelele gore go jelo ka masterlock e re o fitlhela gore o tabogela kwa ntlong ya mme wa thapelo go jelo ka masterlock e re o le wa go mo ka lung o tlhele gore house to let o hakae o fokae mo kauleng o fokae itshekatsheke o bone gore a o mongwe wa ba batla reng ga phala e galebetega o be le wena o tsosiwa ga se rotlhe ba re reng morena ba re tla tsenang ka kgoro a le godimo nka tswa ke phukaletse ke tshwana le phikoko yana gongwe ke a galaka ka gateng ke a fisa o bo sala o gakgametse gore ao ga se ene ole ke re fokae a re ipatlisise re itshekatsheke nako e santse e le teng re santse re mana le matlho a go bona gonne e kile a bone le difofu jaanong re a bona ka ntata a lefoko la modimo re a tlhaloganya re butse ditsebe tsa go utlwa le matlho a go bona e ke nako ya me le wena
yole o robetse o tlhabane ntwa e molemo o tshotse sekgele go saletse nna le wena gore re itsheka-tsheke gore amme e ka re ga batsi ba tsosiwa a le nna ke tla bo ke le kwa bona sebaka sa me sa bofelo o itse masekakale no sole ka tlakalobelo la nsenya mo pitlagano tshwarela bomme ke itebetse ke itlhakere ke nosi bomme ba teng le bone ba batla go tla go paka ka bogolo ka modimo yo nne ga o ne a mo tshelela amen deso ke sekala rona gore khwaere e be e tsena morago ga lefoko ga khwaere e tswa rabela bomme ba ka nna bararo ka gore ga ke re lebile nako rona re dikala rona re dikala satane o ya tsaba o ya
mauleng tsatsi le a phirima Amen. Ke ne ke re le nna ke te ke kwa kote ke kgone go dumelelwa. Amen. Ke tsena ka sone se hela seo gore le nna ga le kena ka kgoro bomme ba sa aparo ka bona go nna bothitho gareng ga maikutlo a ka. Amen. Ke be ke leboge mekwalo ga mmogo le dithapelo tsotlhe tsa batsadi ba sa tswang go di dira. Amen. Sa ntlha hela ke re ke leboge ka gore re bua ka lopa la batho ba lelang ba ithaloganya batsadi ba ba lelang borankwe ka dikeledi tse di sa heteng marama. Amen. Ka gobane motho yo rapelang ka nako tsotlhe o nna a sologetse segwana se se ka thubegang. Amen. Mme a amogela tse tsotlhe. Amen. Ke re mme magata lena ga ke mo tsaya ke mo tsenya mo lekwalo le le reng monna mongwe o na helelwa ke leruo a lwala a na le sengwe le sengwe se ne se sa tsamaye sentle mme mosadi a gwa mora a re itatole Jesu a re nnyaya ga ke itatole modimo ya re ke tsaya lekwalo le ke le togela mo gareng ga motagana o ka gore mme o tshwana le motho o reng ba gaetshong ke okile mme ha ile gore ngwana ke o ile nna yang dijo le diaparo ga mmogo le sengwe ke je. Amen. Ka gore motho o rapelang ga diemo tsa ditaba gaetshong wa tulala e se ka ntha gore wa rata kganye le gore ke morapedi yo sa leng go nna ka tshologelo. Amen. Ke re bathong ba gaetshong re ha le nna ne ke re ke tsamaye ke go thuba maikutlo ka gore ke bua ka ngwana ya leng gore ke ne ke nwa metsi a molemo mo lwapelle ga nne ke tsena go na le lehatse go te ke lona mmara le ne le na le metsi a bothoko mme go lathele sethatsana se se itise metsi a monate. Amen. Ke bua ka motho o re mo kgobokanetseng ha ka gore ke ngwana o na go siela metsi a monate ha no o tswa go sa nna sente o no tsa o itumetse mo lelwapelle. Ke bua ka ga one bathong ba modimo ke ne ke tsamaya di-check-up ga ke tsena ga ona ha ka ke ka tswa ha a sa tlola ba gaetshong. Amen. Bolwetse ja gagwe bo nnile bokhutshwane gareng go nna ke gopola ngwana ke reetsang ga mpolelang thari o roba ditso mo sepatela ga ke santse ke re ke ta hunela dithakothe ke a go bona motho gate motho o ile. Amen. Mme ena o bua le lona ga one ka se sebaka a re bonang matho a ntseng a mpona ditsala tsa me tse ntseng ke tlota le lona ga ke ita le thola le utlwa lentswe lame modimo yene mo nakong ye o intsholetse o tsamaile ka kagiso ngwana yo ka gore o na a direla modimo ke rata sehela sene le soepela le berekela modimo o sentse o le mo lefatsheng ka gore ka kwa ga lebita ga gona modimo jaanong ngwana o na o tsamaile ka modimo ke bua ka lelapa le le itseng modimo ba gaetshong. Amen. Gate ke gone ga one ha modimo wa mo atumela mo dithabeng tsa dimogela kang ke gone o morare phutha mesobana ya gago ga one batho ba bana le ditsebe ga mmogo le one matho mme ga ba kita ba go bona ga o fuduga ke gone tsa thotwana ya gago o e tshware ka legeta o phunya le botana la ga mmago o tsamaye o go hola. Amen. Ga one o godile ba gaetshong ke ne ke re le nna ke se ka ka sala ka bothoko ka gareng go pelo ke sa bua ka motho. Amen. Ke ne ke re ka le kalo ba gaetshong ke boela ka morago ke neela bomme ba bangwe ka lebaka la nako. Amen. Ha ne go sa nna yalo ke ne ke ka gala betlega ga ba ga tshwanela di dikapakwa ke dikapakwa ngwana mo ngwatu dikwalo ke di kopanya ke di dira di hela nna ga ke rera ba gaetshong ke rerela mo Kristo itse le kwalo ga ke bue di verse o ta go di ipatela yo sa tlhaloganya o ta bona gore ene o ipatala di go kae ke re a re metsi a molemo ba gaetshong Jerusalem ona le mosha o wa le motabe Jerusalem ena le mosha o wa le motabe o monteja
temaneng ya letsatsi mme ga ke le dumedise fela ke le dumedisa ka leina le letona leina le legolo leina le le maatla le le mašetla e le leina la ga Jesu Kriste. Amen. Ke ne ke re ka le dumedisa botsadi. Amen. Ke le dumedisa ka leina le le maatla leina le le tlosang makama hapele ga gago leina le le tlosang le le sutisang dithaba hapele ga gago e le leina la ga Jesu. Bagetho ha ke rate go tsaya nako. Amen. Ha ke rate go tsaya nako lona ba ke na le tumelo ya gore nna ha ke tswa kwa lapeng ke re ke a go gomotsa tota ha ke a go bogela ha ke a go bogna ka re nna haleluya ka gore nna ke filwe mowa wa bophelo kgale ba gaetsho ke nne mowa wa boldness ha o tsoma go nna Nonya anadi Hallelujah. Hallelujah. How are you born? When I was who said Luqualo,
Hallelujah. Re tla isimolla mo go verse 28. Amen. Re tsamaela ka bonako. Matthew chapter 11. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Matthew 11 from verse 28. How we bone ba la yana se thogo se sereng ka ga go rwala joko ya ga Jesu yana ya re tlankwane go nna lo tlheba lo lapile ba lo imelwa nna ke tla lo la polosa. Hallelujah. Re bua ka go lapa e seng ka go khathala o lapiswa ke matshwenyego a lehatshe ga o ne o kile a lwala ba ga tshole ka skela ntumela ha ke le rakele ke ntse ke sa itse gore ga ona o tlhokahetse ke bona mabane go kereke mo memorial servicing ka thetsa gore ga ona nkwa yo ke mang ga ona mabane ka la boraro. Hallelujah. Modimo a re thetsa ngwana ka tla utlwa go bua ka mang ke tsa go thanya sentle ha go buiwa go bidiwa mo baneng ba lelapa go bidiwa boikhutso ka re go tlhokafetse ngwana wa ga anti mmago ga one ke mmitsa ke re anti ba gaetsho ke re ba gaetsho ga ona o kile a nna mo pitlagano ya bolwetse ga ona o na le mo bothateng ga o ne a rwele morwalo wa bolwetse. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yaanong ka gore ga one ga ya fa ha ke rate go bua ka ene ke rata go bua ka nna le wena le lona. Hallelujah. Hallelujah. Ha e tswelela ya re. Hallelujah. Ipele senjoko ya me lo ithuta mo go nna gonne ke bonala le boikokobetso mo pelong mme lo tla bonala mewa ya lona tapologa gonne jaka ya me bonolo morwalo wa me o motlhofo. Hallelujah. Ntse hela yalo Jesu wa re bitsa Jesu a re tlankwane go nna lotlhe Jesu wa bitsa le malaboneng wa letsatsi Jesu wa bitsa a re tlankwane go nna lotlhe ga re sam ga re ba bang a re rotlhe re tle a re lona ba lo lapile lefatshe le lapile malapa lapile bana ba lapile ke di-drugs tse ba di jang lefatshe le lapile ke diritibatsi lefatshe le lapile ke botlhapelwa dikgang tse di teng mo lefokong di teng mo lefokong ba gaetsho morena a re tlankwane go nna lotlhe ba lo lapileng lefatshe le tate ka matshwenyego. Hallelujah. A re sokologeleng kwa moreneng lefoko la modimo la laya la kgalemela la sokolola ke dikgang tse di mo lefokong la modimo segogalang. Hallelujah. Modimo la sebeletso ke rata go dumedisa mo leine le legolo la yo re bopileng mo setshwaneng sa gago. Haleluya. Ke rata go dumedisa mo leineng la modimo yo re bopileng. Haleluya. Ke dumedisa lona tšhaba ya modimo. Ke a itse gore ke eme gape le ga bana ba modimo, ke a itse gore ke eme gape le ga ba rateng. Haleluya. Amen. Mme ke rata gore mo letsatsing la gompieno ga re gopola ngwana wa rona. Haleluya. Ga re gopola ga one, re mo gopola gore o tlile mo lefatsheng. Ke ne ke reeditse motho wa lefoko la ntlha ga le bala mo go moreri wa ntlha. Haleluya. Ke ra moreri wa boraro
boraro a re go na le paka a re sengwe le sengwe se na le nako a sone ke ne ke mo reditse ga a bua gore go na le paka ya go tlhoma ga bo go nna le paka ya go kumola haleluya haleluya mme ngwana o ne a tlhongwa mo lefatsheng o ne a tlhongwa o ne a ungwa o ne a nna montle o ne a ikitse a ba inela Jehova haleluya a inela modimo mo neng a ile modiredi wa modimo haleluya haleluya mme mo lobakeng le re mo gopola a tsamaile motho yo tshwana le ene ga re lele ga re mo gopola haleluya ga re lele mme ke ratile ke utlwa gape motho o neng a eme fa a re wena o fa kae haleluya ka utlwa gore o bua le nna amen nna ke fa kae nna ke fa kae wena o fa kae haleluya ha re bua ka motho yo neng a itsetsela ya modimo ha ne re bua ka motho yo itseng go rorisa modimo ha re bua ka motho yo itseng go kgesa ka mangole wena o fa kae haleluya wena a wa itse gore nakonyana ya gago mo lefatsheng le e nyenyane a wa tlhaloganya mme ke be ke rata gore ha ke tla go ema fa ka go tota ke gopola motho yo e leng gore o nkgopotsa gore gongwe ga ne re ka tshwana le ene ga ne re ka tsamaya jaaka ene ga ne re ka itse modimo ra batla modimo ra senka sefatlhego sa gagwe nako ya rona e santse e le teng gongwe le rona re ne ra nna le tsholofelo haleluya ra nna le tsholofelo mme ke be ke ya go bala dipesalema wa bo 91 yone ya re yo ntse mo tshireletsong ya mo godimo yo le mo moruting wa mothata yotlhe o tla ra morena a re o botshabelo jane o kago ya phemelo ya me o modimo wa me o ke o ikanyang gonne ke ena yo o tla go gololang mo serung sa mothaisano nyane haleluya mo le roborobong le le bolayang o tla go sireletsa ka diphuka tsa gagwe a go femela fa tlase ga tsone boammaaruri jwa gagwe ke thebe le phemelo haleluya amen ke rata ke lebe mafokoa ke iteba ke go lebile le wena haleluya kare ke buile ka ga one ga ke bui ka ga one ke bua ka nna le wena ba re santse re le mo lefatsheng le ke utlwile lefoko le ne le re wena o fa kae haleluya ka ipotsa le nna gore a mme ke teng a mme ke a ipatlela tsela ya me ka letsatsi le letsatsi a mme ke itse sentle gore Jesu kile a thakgalala mo sehapanong gore nna ke bone boitshwarelo a ke a itse a mme le wena wa itse haleluya a le wena wa itse gore Jesu go swetse mo sefapanong tota ele ka lorato le mautlolo botlhoko a matonatona haleluya a ene a neng a tsamaya ka yone mme ene mo pesalema ga ke bua ka Tafita motho yo neng a kwala pesalema a re yo ntse mo tshireletsong ya mogodimodimo haleluya re bua ka modimo o go godimodimo haleluya re bua ka modimo o re sa itseng gore o hakae sentle haleluya ke bua yana ke re ga re itse gore o sentle go hakae ka gore ga o ntse o bala dibuka mo gongwe wa go botsa re a ga o itse ga o le tempele ya mowa o boitshepo wena motho mo teng ga gago go nna mowa wa modimo haleluya wa go botsa a re a ga o itse ga o le tempele ke mo bukedi ga Baroma a ga o itse ga o le tempele ya moya o boitshepo mme le gore o tempele ya moya o boitshepo ga o tsamaya jaana gore a re o tsamaya o le sekgapha se se rweleng modimo haleluya amen o tsamaya o le sekgapha se se rweleng modimo mme ga o le sekgapha se se rweleng modimo a o mo tshireletsong ya gagwe kana o itsamela hela bo modimo jwa bo tsentse mo go wena ga o botsetsia amen bo bo tsentse mo go wena ga o botsetsia wena ga o itse gore o motho wa modimo
ke a tle ke utlwe ko letere ga go kolobedi ya gote ke kolobetsa ngwanago mo lela modimo rata le modimo borwa le modimo gore ngwana yo a nne ruri ke tshela ke utlwa puo eo ke utlwile nna ke godisitswe ke letere halleluja nna ke godisitswe ke letere mme ga e le gore nna ke kolobeditswe gore ke nne ngwana wa modimo ruri ke tsamaya tsela e ntseng yang a ke a itse gore ke tshwanetse go nna mo tshireletsong amen a ke a itse gore ke tshwanetse go tsamaya mo tshireletsong a ke ipha nako ya go khubama ke bua le modimo tsatsi le letsatsi a ke ipha nako ya gore le bone bana ba ke nang le bone ke itse gore ke nna ke ba sireletsang ka thapelo e ke e bitsang tsatsi le letsatsi a ke a itse a re yo ntseng mo tshireletsong ya modimo ka nako re rotlhe re tshwanetse go eletsa go nna mo tshireletsong ya modimo ga ke itse wena o eletsa go nna mo tshireletsong ya ga mang halleluja ga ke itse wena o eletsa go nna mo tshireletsong ya ga satane ga ke itse mme o tshwanetse wa ipatlela modimo o santse o tshela amen o tshwanetse wa ipatlela modimo o santse o tshela a re yo le mo moruting wa mothata yotlhe re bua ka thata e sa lekaneng le thata ipe halleluja re bua ka thata ya yo itseng sengwe le sengwe ga o tsoga le ga o robala ga o emelela le ga wena o re e tla re ngwago o tlang ke diriana ene o itse gore ngwago o tlang ga o tle go dira yalo go tla bo go diragala eng a re mme wa bo le mo moriting wa gagwe go ra gore you are under his coverage halleluja o ka tla se ga tiso ya gagwe o ka tla se ga lorato la gagwe o ka tla se ga le boleng ja gagwe o ka tla se ga ditiro tsa gagwe halleluja mme ha o le ka tla se ga ditiro tseo o mang halleluja o mang mo go Kriste a wa ikitse gore o mang mo go Kriste halleluja a re tsame re ipatle go nna bana ba modimo e le ruri halleluja a ke re lutera gore kolobetsa yalo a re gore ngwana yo e nne ngwana wa modimo e le ruri a re ipatlele go nna sone seo re go nna ngwana wa modimo e le ruri halleluja se se monate ke gore gate ga o ntse ka tlase ga o ntse mo tshireletsego o ntse ka tlase ga tiso ya modimo o ntse ka tlase ga kago ya modimo o ntse ka tlase ga diphuka tsa modimo o iphitlhile ka tlase ga modimo o akanye nonyane e go teng koko ga e sireleditse mae a gona le sengwe se se ka diragalelang mae ao a mme wena ga o le ka tlase ga tshireletso ya modimo go na le sengwe se se ka go diragalelang halleluja ipatlele go nna ka tlase ga tshireletso ya modimo a re o tla raya morena o re o botshabelo jana o itse gore ke ngwa go bua mafoko ao dikgwetlho ga di fele mo mokristeng halleluja kana bakriste ba tle ba ithee ba re bona ga ba ineetse mo modimong ga ba ka je ba lwala bakriste ba tle ba ithee ba re bona ga ba ineetse mo modimong ga ba ka je ba thubelwa ba tle ba ithee ba re ga mme dikgwetlho ga di fele o itse gore ka gore modimo a re modimo wa bua mo go Isaiah 54 a re ke neile baba ba gago masetla a gore ba dira sengwe le sengwe se ba kgonang go se dira e le dimapo e le dibetsa e le eng sengwe le sengwe a re ke ba neile gore ba dire jalo ka dibetsa tse ba di dirang a re ba ka di gotsa ba dira ditshipi tse di thata gore ba tle ba go tsenelela o le mokeresete halleluja go bua morena ga go bue nna o bua mo go halleluja o bua mo go Isaiah 54 verse 14 halleluja ke ra o le go ipalela a re mme le ga go ntse jalo yaanong ga re go tsena mo go verse 17 a le ga ebile ba ka emelela ba re ba go tsogologelwa ba re ba go betsa ba re ba go lwantsha ba re ba go bolaya ga ba kitla ba kgotsa halleluja a re seo ke boswa ja gago o le ngwanake o le ngwana wa modimo halleluja ke sone se ke reng a re ipatleleng go nna mo tshireletsego gore boswa jo bo nne wa rona halleluja amen mma mmule o kopile se fela fa o tlwa ke le emisa jang mma
ke ntse ke lebeletse morena go ikutlwa maotong a gagwe gaufi le ena gore ke rute gore peo ya wa me o gomotse go monate thata go nama maotong a Jesu go monate thata go rutwa ke Jesu go itumelo go teng go ena le bolo e itekanetse ga bomme kana re santse re setse ka sefela sa bomme go tsweng fo re tla be re tsena mo gore dikitsiso ga bomme ba tswa re be re tsaya sa lelapa re ya tshegofatsong ga e jane le kwa le go tlheng 136 Bomme. Amen. 136 mo haripeng ga e jame le kwa le godimong ga e jame le kwa godimong kwa go lengwe tumelo Jesu mo letsogong
ke tla di bonang phatsimong mmogo le tsona sedi mo letsatsi le sa dirimeng godimo yaanong ke tla itumela go motho wa gompieno le ya maaba le ke sa e utlwang ka bontle ba ke utlwa gore tse go bua maaba be ke bo itumeletsa fela thata yaanong ba ga rona re ntse re tsweletse re a boloka ka shateretaga e tla reng ka moso ga dire half two be re lele re tlo go be re epetsega re ya ko mo shareng ko lesi re ya go tsaya ji fora tlo gore ba tloa ko kerekeng ko magopane be re tla le ene yana o tla go itlhobogela setereta be re wa re fologela gape mo mosong ka ene ka fo tlase ga ke a sia se jaanong ke na le tee ke ya pele ka go morago la ba sa ntse kodisa mme ebile go bosika jaanong go na le kgang ya goreng ke ne ke utlwa molaetsa gone yana borre ba thapelo ba kopiwa gore ba tla ba eme morago ga kgang e re phuthwagantseng ya kana-kana e masisi ke kopa se fela ba gaeso sa me pele se se mpholosang be re tsene mo lapeng sa lelapa ya dumedisa tlhogo ya modimo tshwarelo le mmakelaotso ba ntira ra lekgotla wa ga siko ke se betso ke emetse fana go le kopa gore ba lapa ba kopa gore re tlotle theme ya Saturday black and white phuthego a kry di kopano phuthego black and white ka Saturday mme se sengwe ke se botsadi ka moso ga re tsena go kerekeng a re ganeleng gore re pheke go le gongwe re le borankwe ka gore diphitlho dipedi di tswa di tsena mmogo go kerekeng a re phekeng go le gongwe gore fa re tswa
ba se ka ba re kganela fa re ka ba tsenna pele borre ka moso o gorisiwa ke lona ke a leboga amen amen sefela sa bone bakaulengwe sa lelapa go balwa kana go badilwe lekwalo mo go Isaiah 57 ke akanya gore ke lone mme ke rata gore mo go lone ke tsehela temana ya bo 18 Isaiah chapter 57 temana 18 ya re ke bone ditsela tsa bone mme ke tla ba lafa ke ba goga ke ba naya khomotso gape e leng ba ba dipelo di botlhoko amen amen batsadi re letse ka ntho madi a tshologa go ntse go buiwa mo malatsing a otlhe e kete go tlhabiwa dinane mme ga ke tsena ka dikgoro ke tsena ka patlelo ka utlwa ke utlwa malame a sito ka gopola mmemma gaone ga ke gopotse mmemma gaone ka gopola Kriste Jesu ga na le mo tshimong ya Getsemane lefoko la Modimo la re a khutsafetse a tletse botlhoko ebile a fufula madi ke re mma le tshika yotlhe bakaulengwe ba re tsamaile leeto le gaone ke yone nako ya Getsemane wa rona ke yone nako ya Getsemane me Kriste ga le mo Getsemane Bible ya re a fufula madi re utlwa a tsena mo thapelong a re morena a se senyelose sempe mare se ka ya nna ka fo go rateng game e nne ka fo go
e lebagane le ene bua le Modimo mma a re o tla go alafa o tla go goga o tla go neela kgotso o tla go neela botshelo o la neela Kriste phenyo lefoko la re o ntse ka fo letsogong le le jang la ene yo o busang le wena mma ga o ka katologa mo Getsemane o tla go tsholetsa o tla go neela kagiso o tla go bothisa o ska wa boifa o ska wa boifa letso a re gomotsegeng o ne lefoko la Modimo la re bone ba na le botshelo jo bo sa khwitleng manyana ga swa o robetse ngwanyana o opela sefela se teng sefela sa ko UCCSA sa re ke banyana ba puso gompieno re ikukanetse manyana wa puso o tsene ka kagiso o robetse mo bolaong ba gagwe ka kgotso amen a re rapeleng mo go thapelo ya morena ra rona yo kwa le godimo leina la gago a le tshepisiwe puso ya gago maike kgato ya gago e diragale mo lefatsheng jaaka kwa le godimong re ne le gompieno se sa rona sa letsatsi o re itshwarele melato ya rona jaaka re itshwara ba melato le rona segogele mo thaelong re golole mo go yo bosula gonne bogosi ke ka gago le thata le kgalalelo ka bosena bokhutlo amen ke gone a bopelotlhomogi ba morena wa rona Jesu Kriste lerato la Modimo rara kabalana ya moya o boitshepo di bothe mo lapeng morena botha mo go bone mo gare ga mewa ya bone ka kgotso ya gago kgosi mme le rona re tsamaye le yone go itlhela re boa re kopana gape Modimo re ntse re le ditokolola tse di tshelang tsa mmele wa gago mo leineng la Modimo rara le la morwa le la moya o galalelang ke a rapela amen amen Banyana ba hapuso